प्रेस मीट के फा जर्सो देर ओंग चोटलो सेता atumi dik anke kado etanang lituman ta ke sang kusi matalo amasin itum apor ke pilo ke sang yapan pini ke hanga theke arnisi ke damtang inkoira throk arni jangmi po inkoira throk arni election ke do polling ke do halabang sohot nang litum kado weta reporters journalist ke do atum anda nang litum nang phuri dun lo nang lang dun lo la pen nang lang dun chari lo la pen la sopor nang litum pan nang choro lo la pen la aparata ilitum karbi la pen inglong arat ke do anatum chingrum petsi nilitum poisa le pita kali thang ta kali nitum poisa thang ta ave seta alang litum nang rap dun si la election ke ning ing samjin pen mesen pen papi jodad lo elong long ni yerso agotona do seta laga lata nili methang masi lang parpan adim da nili dun lo la pen dak 8 kilometers aka hello dak lamding road lata nili to nili masi solve dun lo police tum solve on ne lo nil panang hang lo SPDC tum nang hang lo nili dun lo la solve dun lo la pen illegal akam pa pe dolong le dek si la so akam anta haladak anta nitum pichun dun la si non nilitum rat atum phan karbiang long ke do an arat kaduk kave jat a community tame jat arat tame kado e phanta nilitum kachuroji phansi pini labang so press conference ke nitum anglo la pen alang litum phan nilitum inglong asot ame thoi asot ame kado kave tum phanta nilitum APHLCI in pen chorol nilitum kachinia ting hala percentage mang do oedat ke di 76 lo ne pilonia na la posi la he aprang me ge nilitum 99% la son doji pusi matha setan la son kalidet apot la sinon ke nilitum ka matha lak thom pen ke nilitum APHLC si hai pu pusi ning theklong lo nili phan nge lak thom so se pusi pu he muthe nili la isi estimate ating pen kamatha ke APHLC tum lak thom ake ong pen nitum hai vek ko a constituency ke la Karbiang Long la pen West Karbiang Long except hala border khasi tum hedi hala tum thai pen abahire ke nilitum si ong olo ke lo ASDC along Daniel Terona lang likulo MP election jong si BJP hidet pulo te APHLC pen Congress pen sa dai channel gitu sih selabang so ta kali itu sih kopi ha ke pu APHLC BJP yang si hidet pulo tang te APHLC pen Congress sa dai channel gitu sih lang APHLC bang nitum adai chena kam ave athemani litum ke inudbet chedan chot nangi pusi India block along tan nitum pupik lo la pen nitum fifth Crip Hawk United Opposition Party Forum Assam pentani tum che kroi lo APHLC pen si tur chot nangi pusi ta hala nitum karjulong ilitum BJP leader amatsi ilitum APHLC ake koi Congress wan ngapi thur pusipu alang li BJP amuni alang li ingleng sang ho ke la si alang li phan la vote nang pe thak dunjia phan si BJP along ke wan pula pe thur dunjia phan la pen alang li phan ka pe thur dun pu BJP tum si la si BJP tum ke la ke adai chen vek nang pola tu ke la pen Congress tum da adai chen vek nang pola tu ke APHLC tu ni tum non election float kali ningkan ner kep ban nelia bangan ningkan ingkoi ka thom si ke claim lo muni tu man ka pachinia kam long ri cherai nei la pen khai cherai nangi palam sik schedule la teng pen la pen constitution la teng pen usi neli tum pu bom lo angela so lam pen rat tum ban pachini lo la pen alang li tum rat tum da chini lo ante non hala Congress atum ba BJP atum Congress ap choi nang jing choi si ako nang ki thur dun ra la ilitum inglong arat a vote ke nang ke thak dun la ke alang litum inglong arat a hotur lo inglong arat
Khilonjia Ohomia Adivasi tum ahotur lo persini tum Cini lo right pangkek nang kok lo di mahasau pen hadak estimate non macam puga 40,000 ke kom kg pusi put Yang sinali cuma party na pong MP election remda kulo tang election na pun MP के re-election नीली तुम डाक लगा डिमांडी का ली लाभांगे डिमांडी बोलते हैं इंडिया ब्लॉक तुम दी डिमांडी लगा दिल्ली का दो पेंसिंग रूम पैसी